Республиканың ӱгредіг министерствозы хакас тілін хайраллап тилідер ӱчӱн кӧп тоғыс апарча. Ідӧк пу кирекке региондағы чонны тартар аймах оңдайлар тапча. Пылтыр ӧнетін кӧстегліг программа хоостыра гранттар марин иртірген. Анда аймах учреждениелер, халых пірігістері паза идінҷектер араласханнар. Олар хакас тіліне ӱгредер уғаа чапсых проекттер пасханнар. Араласханнар тігі чылсы 16, я, 16 проект. Чоохтирға кирек, уғаа чӧпсінгенбіс. Проекттері чахсы полған, но вот марығның, те, ниме, комиссиязы алты проект алып алған. Иң кӧп алғаннар пістің 500 салковай, 500 муң, анаң 400 муң, 300 муң и анаң андар. Чоохтирға кирек, пістің ол проекттер чуртасха кір парған. Піс пӱӱл олардың презентацияларын иртірчебіс. Постың иткен тоғызынаң иң пастап «Ине тілі» халых пірігізі таныстырған. Ол пос тілінің чоннар аразындағы кӱнінде Ағбандағы 24-ҷі школада презентация иртірген. Ол «Хакас тілін сӧбіренең ӱгренчебіс» проект пасхан. Аны толдырарға 400 муң салковай утып алған. Ол ахчаа компьютер паза видеонаң сомға суурҷаң кӱстіг аппарат алылған. Пу проекттің пӧгіні пос тілін іҷе сӱдінең хада пиріп, аның сілиин паза пайын соондағы тӧллерге читірерге, халғызарға. Книга издательствозы хакас тіліне ӱгретчең онлайн-школа тӧстеп алған. Аның тоғызынаң чыл пазы алнынҷа таныстырар. Пасхазынаң даа толдыр салған сағызын чонға кӧзідер тезе читер. Ӱгредіг министерствозы хакас тілін хайраллап тилідер пӧгіннең 1 марттаң ікінҷі марығ чарлабасты. 31 числоға читіре піс алчабыс, ниме, заявкалар. Ол заявкаларны прай піс анда ӱгредіг министерствозының сайтында прай хыс салғабыс. Хайдағ документтер пирерге кирек, піс сағыпчабыс прайзын, аралазыңар пӱткен, ол проекттер чуртасха піске хакас тілін тилідерге кирек. Кемнің дее сағызында олар чӧрче ол нимелерні чуртасха кирібізерге, ол только пазыбызарға, ағыл килерге и марығда аралазарға. Пастағы марығның чиңісчілерін сыйыхтирға прай 2 миллион азыра салковай позыдылған. Пӱӱл сыйых чыындызы сала тӧбін, 1 миллион чарым салковай. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.